Asik. Goyang karesan. Ajar boleh. Hei, goyang, kai. Aku. Dari Pol PP, Sabu Jagak sarombongan jo Mak Bai Bitu Lemak Saripadu, lagu dipapanjang 10 taun lai, nan pentas ko jan doyang bana, son tatumbuak ka bawah, kasadonyo bagoyang. Dari Sibuah Datang Pitu Belong, danga di nan kanduang jaleh-jaleh, salamo salari nangko kalau manyiram urang, bungo singkarak, ya, akan dak pernah lupo, kan dak tahu dia urang singkarak salamo ko, ya. Tadi papanjang. Ah, mago. Batanyo lo Mak Gun cek kabake Singgo Danau, ajo a basiram bungo singkarak jo Singgo Danau. Pasan dari Mak Gun. Ah, ini limo-limo. Singgo Danau manyiram bungo singkarak kan tangguang-tangguang. Maso iyo sai ajo aia batuah kuah sajo. Cubolah jo belek tu yo. Kok ndak subur bungo singkarak tu yo. Au. Dari Mak Bai, Pol PP, Mak Saripado, kalau Singgo Danau lah ka tahu sajo kito dunia. Kalau lai ado yanti singkarak nan balendang, iduik darahnyo. Cubolah balendang. Hop. Yanti Singo. Kalau Singgo Danau nan ka dibaco Mak Bai, ado atau indak urang singkarak ko nan darah tu iduik taruih. Sabab di Singgo Danau rato kasadonyo, adiak-adiak kasadonyo, ciek sison nan kamanakannyo taruih. Iko batanyo jujur kami kabake urang Sigarak, Mak, dari Magu Bang Rudi Salmon Putra Danau Kuto Lupang Basa. Tantangan Singo Danau ka urang Sigarak, bako kuok. Ya. A bana nan katuju dek urang Sigarak Singo Danau ko, ya. Kan ado, ya. Ndak itu nan barisau, itu nan mandayo. A nan mandayo, a nan barisau dek urang Sigarak. Hop. Apo bana di Singo Danau? Iya. Sasudah itu, apo bana dek urang Sigarak Singo Danau ko, ya? Apo bana di Singo Danau ko, urang Sigarak ko? Batanyo ciek. Nan kanduang, adiak, kamanakan, ataupun baa, atau calon nan ka barikuiknyo, itu masuak Singo Danau. Bagus. Iya. Oke, di sini. Ah, itulah perbedaannyo, mako kami tanyokan dia. Pengakuan Singo Danau ko urang Sigarak adiaknyo, tapi kecek Singo Danau ka kami urang Sigarak ko bebeknyo. Hop, mabai. Bak itu pulo ko batanyo ka urang Sigarak dari Mak Baik Pol PP Mak Saribado, ya. Kalau memang iyo nan di ati pulo di urang Sigarak Singo Danau ko, a nan ka bara pulo ko di urang Sigarak. Hop, iyo. Iko nan marasuah di kami pasan dari Inyiak Limo Limau. Bakalau informasi dari Singo Danau ko. Ka Bang Rudi mangecek bebeknyo, ka Inyiak Limo Limau Singo Danau mangecek urang rumahnyo. Ma nan kayo kini ko, Pak? Tolong jalehkan dek urang Sigarak, mumpung dia ado di siko kini ko, yo. Oh, bagus. Berat macam Rando, ya. Aduh. Lain ka Bang Rudi, lain ka Inyiak Limo Limau, beda lo ka Mak Aguah. Kecek Singo Danau kabake Mak Aguah, urang Sigarak ko selingkuhannyo. A ma nan kayo agaknyo ko, ayo. Aka dari tamujuak, a lah keceknyo, pengakuannyo. Di ancok lai basamo, eh. Sampai basaluang, eh, Singo Danau, eh, badendang bagai. Kalau ke pengakuan Singo Danau ka Deri Tamudo, urang Sigarak ko urang rumahnyo nan kaduo. Aduh, hop. Tapi kesimpulannyo, kalau buliah kito maambiak kini ko pasan dari Bang Rudi, Bodyguard, nan Singo Danau ko dek urang Sigarak ATM-nyo, itu nan sabananyo. Singo Danau tolonglah jawek, nak didanga kini dek urang basamo. Hasil kakang dah saketek, sabana kini kabar. Sayang kakang dah saketek, sabana kini kabar. Hop. Pasan Bang Rudi ka urang Sigarak, sayang sabanyak rambuik di kapalo, kapalo, kapalo sia? Kapalo Singo Danau tu ndak baralai. Oh. Babisiak Singo Danau alias curhat Singo Danau ka Deri Tamudo tadi, ya. Mancaliak urang Sigarak ko mamandang sajolah sanang ati, mamakai lah ka urang lain juo tu nyo, ya. Pasan Singo Danau ka Deri Tamudo. Taruih. Singo Danau bakato salam konan-konan dek ko adiak kanduangnyo. Baa bakato dulu urang rumahnyo, lah ragu den baguah mantanganyo. Baa bakato dulu urang rumahnyo, lah ragu den baguah mantanganyo. Op, danga adiak-adiak jaleh-jaleh.